tongnaiba mukphile kaisa baino mannai ama bai judi hani bubagra phai kok sapai ke mukphile kaisa baino ama ri mannai. Hello, hinke norok bahai tongbai kha khai norok joto kaham kurung tongbai na hinai haino kaham kurung tonglai di tei chin video rok nai enjoy khaidi kalo chin tripura hao tam choli tong norok to kaham kheno saimano hayara tripura hao batai tam cholna tong hno din phaike sal phaike mutai mannai rok mangbang tongbai khata tripura hao suki dormo ganang bangkha suki dormo ganang bangkha tei sai silap kori kha din phaike sal phaike borok rok mutai mangman tongbai kha fu hinke kokno su kubang salaya karoi tho hindi bidin bukak thanglai sinai mutai hinui sengtui lukurok bai phulumjak tongkha belekino wanama sincha tripura wanama sincha kirma sinchale uung yabelang saimaya haifona angle lachima sincha jingjago bon bala tango hinke saksakno mutai go sui duk satrai sogo khulumjak tongmarok no nugoi lekhung fuinarak tango yasung mutai mang manui tongbai kha chai sai chilap kori kha chini tripura hao doctor engineer collector mannai hinoi ang masan ban khnai ko kintu phiaba mutai mannai hinmano khe sal brum no khnau tangoi mutai man tongbai doctor engineer collector rok khe tangoi maya chini tripura sarok pora lekha sikuri hinke butike manna hano lekha pora sikuri hinke ba buino thoki chana tomong rok naitu tongbai khe ta chini borok tai tamba tai kuno rang aji thai lama rok kuri hinke ba tui kheno mutai mano hni thoki oi chana rok nai tongbai khata tangoi nungbono ate hek sanang boko bifanong saimano bole nei baksano commenti kutukne bang kaham ke saimano tangoi ang atu hai san ke tini simi yagi bo mutai mannai mutai kurung dormo ganang dormo kurung rok nei phaibai ja gilamano montro kurung rok guli nangbo habya jat rok hinke ba asok ni kino kurung noi 2-3 din phaioi nukjago kumai thang ka fruni simi o mutai mannai hinai rok no puito sikuri khyang lei khumo hai borok samte haike kumai manon ke bin ke tam guarantee tongno abon bagoina lekho finai rok nang masan fan bises kori khatai Aboni bising tui ama bai kok sapai tunta hani bubagra haike jeng hano phirogui manani ama santilo ki debi be malayei mamonita debi be malayei kok sapai nyani unthun chini hani bubagra bonobo ang kobogo sane chodon maya abo bubagra tamu maya tongnaiba mukphile kaisa baino mannai ama bai judi hani bubagra phai kok sapai ke mukphile kaisa baino ama ri mannai o haise hano fyogna hinke bubagra phai sapaina nango haida jodi sobu manai tongo hinke bubagra tangoi phaina nang hono boni gino tiklai tui mano bola hano jodi no sibo asuno mutai mano montro kurung ro hinke asu bosor asu din asu sal asu hor tangke tongno bo afroke tama hano bo phirogoi tu boimaya nungasun si mutai mano kurung bubagra be sinna musung tongo hinke ikang hano tiklai tu budi funuk di buino sinung hano ki file tu mano hinke afuro nung social media phai ang mutai mano ang kurung atu hini sana nangala buino na haino sini thangna semangka uno funuk di sikang khalai buino arpore buino no puitu khainai abong ni dino mungbai samong bai sini mung mano semangka hinke dolok tini video am sukjora no video barakane am semano norok video no like comment share subscribe rok sikhaya hinke khadu khunango gopal abono video kolok naina musung khake like comment share and subscribe khaidi norok video no like comment share subscribe rok khaikangke changte se khatung khaja ki video tui haina hinke abagoi no dolok video no sajake like khaidi comment khaidi tai video kadal fena rok subscribe khaina tapok bai ding kha thangka do dolok bye